Tilau velavi, hi Akashvani Kohima, avelau aiküthü takha hekelo no nisim kibo huthuani. Asütsa kithe Tolivi Yepthono piani, ataghishi aktsala tsa khutoqo pa pisni. Eastern Nagaland People Organization ye Nagaland yepeka no Frontier Nagaland tsa küküptsa khatham nuvetsü keu ghenguno akipimi tsü ani. Nagaland Deputy Chief Minister eno BJP lo ampimi Y Patton ye Christian qo hoqo vilo Congress vecho kumo keu sütsa külha akeu lo ikiqi ilo kevilo ipi ani. Congress eno India Consensus candidate S Supongmeren Jamir no pikeu no paye secularism hipau lo puthughu ani ke ipi. Ithiye asütsa kithe qo küpasüghü pisni. Eastern Nagaland People Organization ye Model Code of Conduct shukipe shimpi lono Frontier Nagaland Territory kumcho sütsa chiltsümo keu ghenguno Nagaland yepeka show inkube ani. ENPO no pikeu no MHA ye MOS kiye tiye FNT ghenguno ye uvekeu mpe liphikhi lono state yepeka ulo süvetsü eno liphikhi sheghi lakhi 2023 lo ye akükümsü tsüsüni keu shi ake ipi. Organization no pikeu no state yepeka ye akiye hipau pesü no India yepeka ulo sütsümphi ke ipi. Tishikeu vecho khakütha hipau ye Model Code of Conduct Lok Sabha 2024 kikshe tikhau lo süva ke ipi. Pikhaghi pikeu no MHA no tusho kikhi pa keu kiqilo ye FNT küküptsa hipau ye Model Code of Conduct shukipe shimpi züu no shinikeu shi ake ipi. Eno pikeu no hi ochekeu kikishe lo Eastern Nagaland Public ye akikishe lo chasütsümo nikeu shi khathalva ipi. Nagaland Deputy Chief Minister eno BJP lo ampemi Y Patton ye Christian qo hoqo vilo Congress no kumo keu sütsa khüla akeu tiye BJP ye Hindu mqo ke ipi akeu lo ikiqi ilo tsükevilo ipi ani. Eghena Kachu Timothy Zimik NPF eno NDA candidate ghenguno Limping Tampukphu, Chandel District, Manipur qholo campaign shi akelo Patton no pikeu no BJP ye secularism hipau peitha achinike ipi eno pulobe küsümi qo vilo Zimik pulobe tsütsülo ipi khunju eno tishikeu vecho Manipur state ye alashi thulu nanike ipi tsü. Indian National Congress eno Indian Consensus candidate chighi akütocho Lok Sabha polls Nagaland Parliamentary Constituency S Supongmeren Jamir no pikeu no paye pututa pulo kupulu secularism ghenguno puthoghi nanike ipi eno xükami qo vilo ghütüghi pikeu no BJP no alakhu lo ikughi kithe aiye aghakhu lo Uniform Civil Code kihi süve nanike ipi. Eghena census wokha lo campaign shi akelo Jamir ye Nagami küxü lhaye süshonikeu lo iqemokeu tusho kikhi shilu Sanis Unit LJP lo alakhu mpiu Chinitang Jami no pikeu no Nagami ye akikili ghenguno pulo zasü masa anike ipi. Nongu no asütsa kithe hipaqo News Bulletin, News on Air app eno YouTube channel loghi chulunani, YouTube loghi live subscription chulunani. Lok Sabha kikishe lo unie akeu Hayithang Thungoi Lotha ye Eastern Nagaland People Organization qo vilo panongu no hi ochekeu kikishe lo anepa lupa keu ghuthu lakhi kümsü idejulo ipi. Lotha no pikeu no Eastern Nagaland lo lakh bidi khalo akikishe sülu kepu ani eno kümtsü no ti sülu aye akikili sighi eno Eastern Nagaland lo xükami qo juaje shulu nanike ipi. Lotha no pikeu no tsala pano MP lakhi lo ikughi aye Eastern Naga no avepu shi akiqo tiye FNT kumcho shikupu tsü nanike ipi. Tipau gholo kiphi kiye eno ashe aji kukuphu lapha jeli qologhi akhotoshi juktsü nanike ipi eno ENPO qo vilo pasho pulukibe khilo ipi. Kughengu paye political mqo keumu kükümsü qholo chemono aqo aho ghenguno kükümsü pusü ikughi anike ipi. Ovekilo Executive Member, Ex-Service Cell General Secretary tiye ST Morcha BJP State Unit lo mla ighikeu Kidongam Pamai eno NDPP mpemi James Khotsukuma ye eghena NPCC President S Supongmeren Jamir kalono Congress mqo lo kihi süluva. Kümano pikeu no Congress mqo hipau lo kihi sülu akeu ye akütoshi no iloghi anike ipi eno leader Rahul Gandhi Pan India Movement lo shikümtho tsünie kihi sülu anike ipi. Ministry of Foreign Affairs Japan eno Japan International Cooperation Agency, JICA Mission lo kihi küsümi eno ampemiqo ye ighino Forestry Intervention Model Area Tsimniu phulo xujulu. Aküpüghülo Director of Country Assistant Planning Division Tokita Yiji no pikeu no aphu lo project hipau kihi sünikeu lo pulozatsü eno kükha kütübotsü akeu ghenguno amlo kiqitsa pilu eno aküpülü shi akeu no ighinikeu lo akümla hipau vecho thokha lo alo shilu nani ke ipi. Senior Representative JICA Wakamatsu Ijai no ghi pamlo kiqitsa pilu eno pikha ghi pikeu no project hipau vecho Tsimniu phulo eno apha aghüna ye alau shi alokepu shi wolu nani ke ipi. Nagaland Forest Management Project, Temjen Yabang no haküthori Tsimniu lo aphu akiqo vilo pikeu no panongu no akükuphu eno ishi mlaitha akeu lo kütüta shitsümo no mlaitha tsülo ipi eno tishikeu vecho nisü kümkha süsholu akeu likhi kumo no aphu aghüna lo hekimi laghi lo iko ishelu nani ke ipitsü. Ishi sakithe tipau tau tlaki aktsala tsaqo piditsüni. Eastern Nagaland People Organization ye Nagaland yepeka no Frontier Nagaland tsa küküptsa xakütha mnuve tsükeu ghenguno akipimi tsü ani. Nagaland Deputy Chief Minister eno BJP lo ampemi Y Patton ye Christian qo aho qo vilo Congress vecho kumokeu sütsa külha akeu lo ikhiqi lo kevelo ipi ani. Congress eno India Consensus candidate S Supongmeren Jamir no pikeu ye pious secularism hipau lo puthogho ani ke ipi. Ishi sakithe tipau do ite nongu no lejoli mqo vecho no apa asüle phekeu chulu nani.